Чӑваш патшалӑх университетӗнче «Россия – страна возможностей» ятпа компетенцисен центрӗ уҫӑлчӗ. Пӗлтӗртенпе ҫӗршыври 25 регионта ҫакнашкал 53 центр ӗҫлет. Ку вӑл студентсене вӗренме тата пурнӑҫра хӑйсене тупма май паракан лаптӑк. Проекта аталанма регионсенчи компанисемпе предприятисем пулӑшаҫҫӗ. Компетенци хаклавӗпе аталанӑвӗн центрӗ уйрӑм пӳлӗм те, пӗрле пуҫтарӑнмалли вырӑн та мар. Ку вӑл студентсене пӗлӳ памалли тата вӗсен хӑнӑхӑвне тӗрӗслемелли платформа. Малтанах ҫамрӑк тӗпчев витӗр тухса хӑй мӗн пултарнине, мӗн енӗпе ытларах аталаннине палӑртать. Унтан пулас ӗҫ вырӑнне суйлать. Хальхи студентсем вӗсен пӗлӳ кӑна мар, профессиллӗ пӗлӳ кӑна мар, унсӑр пуҫне лидер енӗпе хӑйӗн пахалӑхӗсем е командӑра ӗҫлеме пултарнӑ пахалӑхсем тата ытти хальхи пурнӑҫа тивӗҫтерекен пахалӑхсем питӗ кирлӗ. Эпир ӑна хамӑр та туятпӑр, преподавательсем кӑна мар, студентсем те. Ҫавӑнпа та ҫак компетенци центрне уҫни вӑл вырӑнлӑ кӑна мар тата пысӑк пӗлтерӗшлӗ те. Ҫак ӗҫре «Россия – страна возможностей» президент платформин меслечӗсем пулӑшаҫҫӗ. Тест урлӑ студентсен ӑс-тӑнне, кӑтарту патне талпӑнма, информацие тишкерсе тӗрӗс йышӑну тума пултарнине тата ытти енӗсене хак параҫҫӗ. Пӗтӗмлетӗве кура кашни студента малашнехи ҫул-йӗрне кӑтартаҫҫӗ. Диагностика кӑтартӑвӗсене диплом ҫумне ҫирӗплетеҫҫӗ. Ӗҫпе тивӗҫтерекенсем вара портфолиопа ятарлӑ базӑра паллашма пултараҫҫӗ. Ҫакӑ паянхи кун ӗҫе вырнаҫма дипломри лайӑх паллӑсем ҫеҫ ҫителӗксӗррине тепӗр хут ҫирӗплетет. Чи кирли, паллах ӗнтӗ, кунта вӗренсе тухакансем хӑйсем валли ӗҫ вырӑнӗ тупасси тата вӗсен малашнехи ӗҫ карьери ӑнӑҫлӑ пуласси. Ӗҫ паракан организацисемпе, предприятисемпе тачӑ ҫыхӑну йӗркелеме май парать ҫак компетенци центрӗ. Унсӑр пуҫне студентсем, аслӑ шкулсем, профессиллӗ пӗлӳ паракан вӗрентӳ организацийӗсем тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлени вӑл чӑнах та паянхи куншӑн питӗ тивӗҫлӗ. Чӑваш патшалӑх университечӗпе «Россия – страна возможностей» пӗрлешӳ килӗшӳ тунӑ. Центр уҫӑлнӑ май унта ытти регионта диагностика тухса вӗренсе ӗҫе вырнаҫнисене те йыхравланӑ. Республикӑри пысӑк предприятисенчи специалистсем те кунтах. Вӑл йышра пирӗн телерадиокомпанирен те. Ҫӗршывӗпе проекта 150 пӗрлешӳ кӗнӗ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен аслӑ шкулти 3 000 ытла студентӑн аталанӑвне тӗпчемелле. Унтан центр регионти ытти вӗренӳ учрежденийӗсемпе те ӗҫлес тӗллевлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Наталья Егорова, Вадим Владимиров.